Allah décidi leptugol ɓe. Kono hakkunde ɗon e ɗon, ɓe wuuri haa ɓe maayi, ɓe maaydi e shirk. Ɓe tuubaali. Parce que ɓe rewi ko wonaa Allah. Ɓe maaydi e shirk. Ɓe darike yeeso Allah, yiite ngen no ɗon, Allah no fokkintini ɓe ɗon. Hakkunde ɗon e ɗon, annabaajo Allah on no faalaa ɓe jeejande ɗon. Annabi Iisaa alayhi salaam, ñande Allah subhanahu wa ta'ala noddoyta mo, kanko Iisaa, wi'a, "Ene ko an e neene maa wi'i wondema yo yimɓe ɓe rewu on onon ɗiɗo, ɓe acca on ɗon." إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Enen Iisaa, ko an yeeti, an e neene maaɗa, ko onon ɗiɗo yeeti yimɓe ɓen yo ɓe rewu on onon ɗiɗo, ɓe acca lan ɗon?" قال سبحانك. Senaade woodanii ma yo Allah. Manngu maaɗa ngun e teddungal maaɗa ngal. E ko wonɗaa kon an Allah subhanahu wa ta'ala feƴƴii ka goɗɗum ngoo rewee hara naa an. قال سبحانك ما يكون لي, haananaa lan, أن أقول, nde mi lanndoo. Ɗum ɗoo wi'etee isti'aara. Yani konnguɗi Aarabu ɗin ɗi luɓondiray ka Qur'aana. No wi'ee quula, hara ko lanndagol faandaa. أن أقول, nde mi lanndotoo, ما ليس لي بحق, ko mi alanaa hen geɓal. Mi alanaa hen geɓal, mi alanaa haqqe yo mi lanndo ko mi jeyi kon, ko mi hertori kon. Miɗo jeyi annabaaku ngu, hiɗa okki mi. Miɗo jeyi mu'jizaaji ɗin, hiɗa okki mi. Miɗo jeyi tawegol e ulul azmi, hiɗa okki mi. Kono non, mi jeyaa dewal, mi jeyaa reweede. Mi alaa geɓal e dewal ngal. Kala ko mawninɗaa lan, ko teddinɗaa lan, mi hewtaali reweede. سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Haananaa lan ka mi lanndoo huunde nde mi alaa geɓal. Mi jeyaa reweede. A okkii lan non ko mawni. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Allah, si tawno le mi wowluno ɗum, si tawiino hara mi wowluno ɗum, a hatonjinnaa e lanndagol lan ɗum ɗoo hannde, si mi wowluno ɗum, an haray no anndino ɗum. Ko waɗi non hiɗa anndi ko woni ka wonkii an ko, min mi anndaa ko woni ka wonkii maa ko. Allah subhanahu wa ta'ala, himo nderndii en, himo anndi en. O anndiino en, o anndiino programme meɗen fof. Wonti ɗon duuɓi guluuji 50 si o tagi en. Yiltoyii haa wata on aaya ɗon ƴettan en ko halduɗen on, ko halduɗen ko taguwa. Ko mi faalaa yewtude tun ko kalimatu aziz, teddugol ngol. Annabi Iisaa alayhi salaam, ko ɗum woni kala julɗo wi'eteeɗo julɗo tigi, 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 ko tuma nde o yiɗani ɓiɓɓe Aadama ɓen ɓe fof maɓɓe, julɗo maɓɓe e keefeero maɓɓe, bonɗo maɓɓe e moƴƴuɗo maɓɓe, marɗo maɓɓe e waasuɗo maɓɓe, o yiɗani on tigi moƴƴere aduna e moƴƴere laakhara. Fannintamaa ɓernde maa nden hewtaa ɗon, haray ko wonɗaa julɗo kon no manki timmaali. Ko fii honɗun? Si en artii aaya on, si en artii aaya on, aaya on no telen ka Suuratu Maa'ida lannirta ton. Fayda ɗerol sakkitingol ngol ka Suuratu Maa'ida. Dernière page, sourate La Table servie, Maa'ida. Annabaajo Allah on hino anndi lanndal ngal o lanndaa ngal ko ɓurtugol tabintinnangol rewnooɓe mo ɓen nanngal. O yi'i Allah décidi leptugol ɓe. Kono hakkunde ɗon e ɗon, ɓe wuuri haa ɓe maayi, ɓe maaydi e shirk. Ɓe tuubaali. Parce que ɓe rewi ko wonaa Allah. Ɓe maaydi e shirk. Ɓe darike yeeso Allah, yiite ngen no ɗon, Allah no fokkintini ɓe ɗon. Hakkunde ɗon e ɗon, annabaajo Allah on no faalaa ɓe jeejande ɗon. Himo faalaa jeejangol ɓe ɗon. Enen non en yi'ay ɗoo goɗɗo, tawa a anndaa nde o maayata, no gasa o siwaa maayde, siñanaa mo ɗoo yiite jahannama. Ɗaa non daraama ka darngal net, ɓe ɓe ardi e sirku, annabaajo on no faalaa lombude ɗon alhaali um jeejana ɓe. So en jokkitike aayeeje ɗen, aayeeje ɗen wi'oyi, "In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Allah daali ɓee ɗoo ka ɓe darii ɗoo hannde, ɓee ɗoo ko bonnuɓe nii. Si a lettii ɓe, ko jiyaaɓe maa. Haray a tooñaa ɓe. Embale si a accanii ɓe. Si a accanii ɓe le kadi, innaka no an, anta ko an woni al-azizu tedduɗo, mo teddungal muuɗum ari haa hewti yo bonne wa ndee ɗoo bonnere, waawa kadi accude. Ko tedduɗo accata. Ko tedduɗo accata, tedduɗo, ko on accata. Si yimɓe fof jeejii goɗɗo, e Alhaji en, accee accanon o, accee yaafanon o. Si miɗo accana mo ta Allah accan, on naa o tedduɗo. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum. Embale kadi si a accanii ɓe, fa innaka non antal aziz, ko woni tedduɗo o. Al hakimu ñeeñuɗo kadi. Ɗo kalimatu aziz e aaya on, ko donni kon, maana makko on ko mawni kon. Ko sifa non kadi Allah wiiri e aaya goo, "Wa kana Allahu azizan hakima." No daali, "Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, wa kana Allahu azizan hakima." Affaire Annabi Isa on kadi. Allah daali, "Wa ma qataluhu, wa ma salabuhu, walakin shubbiha lahum. Wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann, wa ma qataluhu yaqina, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, wa kana Allahu azizan hakima."